Nda ndi papa Thile ono murendi wa vhane vha muḓivha muimbi wa vhumakone ndo swika hafhanoni River Cross resort arali ndi songo swika kha zwavhuḓi ndi hanefha he ra kuvhanganyiwa hone nga Venda Boy Poet o ri kuvhanganya sa vharendi hafhanoni nga kha title ine ya ri ni Vhurendi a vhungafi. Ndi khou pfa i title yavhuḓi nga maanḓa ndi title ine o i thoma murahuni hangeini even before dzi COVID-19 dzinoni kana pandemic yenoni yo ri tshoṱela lwa tshiṱuku nga maanḓa ra ḓi khakhisea ho organizer o fhedza zwithu zwawe zwoṱhe ri tshi khou ri khou ṱangana sa vharendi. Fhedzi hai we finally met ro ṱangana hanefha muleḓane sa vharendi o ri kuvhanganya o swika ono ri kuvhanganya roṱhe sa vharendi vhahulwane na vhaṱuku. Tshipikwa tshihulu hu uri ni ri ṱuṱuwedzane ri ṱuṱuwedze na vhaṅwe vharendi vhana kha ḓi ḓa nga murahu vha no khou ṅwala zwihulu vhukuma nga nḓila yo fhisaho nga maanḓa vho no khou renda vha Tshivenḓa tshine u nga mangala uri muswa wa zwino Tshivenḓa etshinoni o tshi kumba gai kana o tshi vulusuluza lurumbu lufhio. Vha khou ṅwala lwa tshiṱuku nga maanḓesa vhathu kana vha thangane murole vha khou ṅwala nga lwa tshiṱuku nga maanḓesa vhasidzanyana vha tshi khou ṱuṱuwedzea zwinzhi nga vhoravhurendi kana vharendi vhahulwane vha ri hangeini nṱha vha vha ṱuṱuwedza zwinzhi hu uri ni ri kuvhangane nga tshashu vhufashu vhu si lovhe ha vharendi. Heyi noni title ndi khou pfa i ya nṱha nga maanḓa Venda Boy Poet o ita zwithu zwa nṱha nga maanḓa ri khou pfa o ita zwithu zwine ngoho kha tou fombe a farelele tshoṱhe a sa tu vhidza riṋe fhedzi a vhidze na vho muṱuku vha na khou ḓi tevhela vho no khou ḓi tevhela vha kuvhanganye zwi vha ṱuṱuwedze zwinzhi ri tshi ralo vha rengela na maḽegere vho takala nda vha matshilila thabelo ya ḓuvha na ḓuvha i ya humbela vhakoko vha nanga magona a tshikuruwa yawe yehova zwanga vhusimuni na zwimudzhia miṅwaha ndi fano ndi tshi u lilela ndi tshiri na u itikiswayo mpei ndi pute iyo tshililo tsha a songo putaho nandi o putaho a tshililo putura a ri ḓuvhani a tshilila mvula mvulani a tshilila ḓuvha a u mpimo zwayo mbeu ndi swale mashinda na mavoḓa ngeno swala mbeu ya mela a tshiri ndi u bva muya sala mutivhiliso na gesa zwivhopata miṅwaha ya makhulove vhoṱhe ngabe yehova u tshi tonda na nṋe na sanga zwinge zwavha vhaṅwe ngeno vha mutivhili vha tshiri mere yanga na ndukanya nḓilani ine tshi funda mavu dzanga a i vhonaho u tama u namela ndi tshililo tsha asina u ṱora mulilo a songo pfa phepho ndi mulilo we nda ḓivhasela na mbaedzo lamba mapfura vhe mulilo wao masiari a ḓuvha ndo swilila ndo zwi wana